Sané pinih untat, ngamargiang usaha. Inggih, pemuspan. Inggih, durus dumun unsur pangecian Ida Sang Hyang Geni, sapasang rai. Nincap mangkin kapertama ngaturang sembah puyung. Inggih, durus kawitin. Masranan antuk sekar, uleng pangastutine katur ring Ida, Ratu Gede, Ratu Ayu. Inggih, durus kawitin. Kiri, balik, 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 ini merdeka. Kiri ke kiri, ya? Kiri, kiri, kiri. Ampun saking nguni-nguni niki mamanggih. Titiang generasi niki ngundang lanturan pamalih. Ampun nguni. Nggih. Tiang nawang sakit. Ampun, ampun. Nah, sami anu Ida, ring sajeroning Ida, palungan Ida. Nggih. Marakata rika nggih, dan anak musuh. Ida Betara sejoli malinggih ring Duga Lagu Pring. Marakata anak musuh malinggih ring Gunung Kawi. Nggih. Foto, itu foto itu. Sini, itu. Oke, dulu, dulu, dulu. Wong sing masalah tentara, ya rapi ini. Ayo. Balik ya. Napi balik? Lu ngene dah. Siap. Om Tarik, Cik, tarik. Sang Hyang Surya sedeng pada bada maka ring kanan bumi mandala icang. Abesik ilang peteng. Nomor dua, adil ning jadi dangun bulan pengantin. Majeng ring jero mangku, wewidangan Hyang Gayang pacang ngatur pangayawan. Pedang puniki. Sekar. ngatur pangayaban piranti. Nangkep dulu. Wénten mangkin ring upasaksi Jelatek Guru. Lantur mangkin upasaksi sané katur kepeng ring linggih Ida Betara Surya. Raris, saya abang. Titiang ring Palungguh Bupati Gianyar, ané ledang matangi pacang mundut amahan Ida Betara ring Mangku Istri Pura Musan, Mangku Istri Pura Dalem, Mangku Lanang Pura Musan, ledangan nyujur genah, inggih Ida Bedelok. Nyarengan Palungguh Bupati pacang mundut, inggih Ida. Kita mundut baris siki. Penonton ya? Niki kinten malam ya, Bu, ya. Takutnya. Nun saking Kasumadana Ratu Gedé Matari. Wadek, wadek, upaduka Betara maka katri. Angaraken wikan. Maka kasuran jagat saking pakraman balang. Iwus angaraken ganteng. Babakan pariwit. Kema Ida nangkil ring Ida Betari Dalem. Sesuunan Ida Betari Durga. Ida Betari Durga sesuunan Ida Sang Betari Dalem. Men kéngkén. Ratu, Ratu Betari. Titiang kas ring Palungguh Iraga. Sapunapi ja titiang nunas ring Palungguh. Digaén di Pandawa, jak pang jak dini di Astinapura. Jak pragat, jak setata, jak semangat. Jak sing taén luar dini. Dia dasar isi ketel, penting dasar. Jak kangin lawan awang kauh, jak bubu ke dia. Palungguh sadaya. Mangkin mangda titiang. Terus mangkin, ayaman sané katur ring Ida Ratu Ayu, rauh ring Ida Ratu Gedé. Terus. Sang Pandawané. Samalih jagi padem, jagi matiang Sang Pandawa. Santukan Palungguh Ratu putus ring Ida Betari Durga. Iya, iya. Inggih. Wangiang titiang Ratu. Jagi naohan rencang-rencang punika Ratu raksasa. Buta budi. Gending belok, gending belok, jangan. Lantur sané mangkin ring banten niki rauh ring perangkatan sami. Pinaka aturan Sekar Agung. Iki kan sira Brahmana dalam sedekah. Alantan. Apan wus kanugrahan sira sareng Batara Hyang Hyang Bucak ing kiri toplang. Awali bumi kanan pasti medis. Anembah di padan Hyang Mahadewa. Lah, kumu, kumu. Raris gumanti pacang masuciang. Irika raris Ida ngelebang lepas indik napi wastane rambut Ida. Kala rika raris wenten campus. Sampun Ida irika. Rikala punika, raris kapanikayang ring Bendésa Muas sareng ring Arya Brangsina daweg punika. Gumanti malih sida nyungsung rambut roma Ida sané cabus punika. Kasuén-suén mangda kakaryanin palinggih, tur maning sadurung Ida ngicénin pacang mapica palinggih punika, raris Ida nancapang teken Ida kapertama, raris medal tirta sané medal majeng kelod punika sané wénten ring Taman Pura Musen, sisi luak pertama puniki. Tirta punika kawaos tirta pasucian Ida Betara Siwa. Raris kaping kalih nancapang teken Ida, medal raris pancoran sané mrauh punika, nika baos tirta Buddha. Nika mawinan nyabran natkala jagat ring Blangsinga pacang ngawéntenang kalasekan mawi pangabénan nénten nunas tirta ring Griya Buddha, langsung irika nunas tirta ring Beji Musen. Kaping tiga raris Ida nganggén tarjinin Ida, tarjinin Ida utawi telunjuk Ida, nganggén nepek nusuk abing punika medal raris tirta marupa tirta prayascita. Rikala punika raris, risampun kacampuh tirta Siwa kalawan tirta Buddha, punika sané kabaos tirta sida karya, sidaning don pacang ngruaksananin mala papa klésa roga kawi sané rekat sané tios-tios punika. Raris kasuén-suén mangdané pican Ida punika sungsung, rauh raris pepesengan Pura Dalem Camusan. Kasuén-suén raris sané mangkin duaning kawéntenan ring panglimbak paribasa, Dalem Camusan, Camusan kasuén-suén raris kantun pepesengan Musen kantun rauh saking mangkin. Inggih, sakadi asapunika majeng ring Palungguh Bupati, naler ring Bapak Wakil Bupati, saha anggota DPRD Kabupaten Gianyar, saha Dapil Blahbatuh, naler sané nyarengin ring Pak Bupati rahina mangkin, pastika akidik samatra titiang prasida matur ring kawéntenan Pura dan Kahyangan Pura Musen puniki. Inggih, sakadi asapunika, adi pauningin titiang.